Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka
bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 4 ekor yang pulang. 4 bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 3 ekor yang pulang. 3 bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 2 ekor yang pulang. 2 bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 1 ekor yang pulang. 1 bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 tapi tak ada yang pulang. 'Bapak
Tok petok petok, yuk kukuruyuk. Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman
yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya satu ekor yang pulang. Satu bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 tapi tak ada yang pulang. Suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cicik-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cicik-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cicik-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk.
bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 4 ekor yang pulang. 4 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 3 ekor yang pulang. 3 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 2 ekor yang pulang. 2 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 1 ekor yang pulang. 1 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 tapi tak ada yang pulang. 'Ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk'.
tok petok petok, yuk kukuruyuk. Yik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Yik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Yik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Lima bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek wek wek, hanya 4 ekor yang pulang.
Empat bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 3 ekor yang pulang. Tiga bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 2 ekor yang pulang. Dua bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 1 ekor yang pulang. Satu bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 tapi tak ada yang pulang. Suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cici-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cici-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah suara sapi emo-emo, suara kambing embe-embe, suara ayam petok-petok, suara ayam jantan kukuruyuk, suara kucing meong-meong, suara burung cici-cuit, suara bebek kuek-kuek, suara gajah Anak ayam piyik-piyik, anak ayam piyik-piyik, kakak ayam piyik-piyik, kakak ayam piyik-piyik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk.
petok, yuk kukuruyuk. Anak ayam piik-piik, anak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik, kakak ayam piik-piik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik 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 pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota.
piyik-piyik, kakak ayam piyik-piyik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Anak ayam piyik-piyik, anak ayam piyik-piyik, kakak ayam piyik-piyik, kakak ayam piyik-piyik. Ibu ayam petok-petok, ibu ayam petok-petok, bapak ayam kukuruyuk, bapak ayam kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pik pik pik, pik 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 pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota.
bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, "Wek, wek, wek, hanya 4 ekor yang pulang." 4 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, "Wek, wek, wek, hanya 3 ekor yang pulang." 3 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, "Wek, wek, wek, hanya 2 ekor yang pulang." 2 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, "Wek, wek, wek, hanya 1 ekor yang pulang." 1 bebek kecil bermain lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, "Wek, wek, wek," tapi tak ada yang pulang. 'Ibu ayam petok-petok, bapak ayam
bibik pik pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Yik piyik piyik, pik bibik pik pik, tok petok petok, yuk kukuruyuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Pada hari Minggu ku pergi ke kota, naik delman, ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendali kuda supaya baik jalannya. Hei tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk, tik tak tik tuk. Lima bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 4 ekor yang pulang. 4 bebek kecil bermain, lewati bukit yang tinggi. Ibunya berkata, wek, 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 hanya 3 ekor yang pulang. 3 bebek kecil